Jakob, hvað finnst þér okkar framlag til Eurovision þetta árið? Nú, þetta stígur fram fótnettur fiðlungur, allskapaður höfundur, með þokkafull lag og þokkafull framkomu. Mikið var þetta skemmtilegt. En Kobbi, hendurnar á þér í þessu innslagi eru alveg svakalega stórar. Fáum að sjá það aftur. En hvernig var að vera fyrsti gestur hraðfrétta þarna fyrir 3 árum síðan? Það var nú ánægilegt sérstaklega það sem að þú varst viðmælendin sjálfur en það var árið 86 að við Valsmenn vorum með herrakvöld og það var mikill skaldskapur og